Kastalatibyan! Ket ita, adto'y ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako na. Di ka agpabasulatan, tamangan no si kantumet lati madaksan. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibyan! Lakay, ada pa panak. Papanamanan? Ada ka no badbado nga itid kanyak ni kumari nga istileng. Kasla saan ka mo ta makagatang itibado? Di mo ka di amaw nga imported dagiti bado nga ipadawat ni kumari kanyak. Ay na, nakababa hindi mapanagdawat-dawat. Ay, agtal na ka man. Basta mapanak iti ayan na. Barang adamot t-shirt nga ipadawat na apara ka ka. Bagay mo dahito a blouse mare, tanapo daw ka. Stripe malt. Wan, pakutungan na ka, tapaatidog ti stripe na. Ay, saan nga ta amadlaw dahito'y bilbil ko, mare? Saan? Oh, dahito'y pa ini. T-shirt mo. Mare, awan ti pang lalaki. Para kumakan nila kay ko. Ay, adda amare. Ado dagiti t-shirt nila kay ko asaan nan nga usaran. Aguray ka nga ro dito'y salas ta inakalaan. Imbaglakit din ta impalagip mo. Anyat inaramid ni Mari Estrella dito'y balay. Imay naman inala dagiti impadawat ko abadbado kan kuana. Imbag man ta kinayat na dagiti daan abadbado tayo. Ay, kayat na ta imported dagiti jay lakay. Limok magak ngaminan bakit? Saanan nga umanay kanyak dagiti abadbadaw? Iso nga rod nga impadawat ko tapno awan tiwara dito'y balay. Nasayat ano kasta? Angam na amumatan ni kumari mga Estrella. Naglaing asumao. Inikak lang nga ro doon, agsaupay laan. Nay, imay kamot gayam na kipaling kay Estrella. Ay, wala na. Gumatangak man, itilitsyon asi daon may. Lechon ti si daan yaw kunam. Ay, wala na. Ay na, imbag man. Karne, tisit si daon may. Kasanumot nga may. Saan akayat nila kay ko tinatag? Ha? Saan na kayat? Ay, wala na. Agsakit ti tiyan na, no natang ti si daon may. Aya, So, aday toy. Kapilitan a karne ti ipasidakkan kwa na. Nana? Adda madlaw mo kanya? maawan mo ti madmadlaw ka. Anya day taya. Kwa? Dahito'y blouse ko. Baro aya day ta blouse mo. Ay, imported dahito'y, nana. Aya, kastoy gayam ti imported. Wala na. Dolyar ti bayad na. Manungay mo ta dolyar. No ibagakan ka, di mo matlaam mo. Basta, nangina. Nay, kasta unay mo ti panagling at Mount Estrella. Wen nga rod, nana. Ay, Day tangamin ba daw? Napudo ti kasta atela. saan na bali, nana? Ta-imported mo. Tata Marciano, itulod nakman ni Jabalay. Malah sige, aklugan kan. Ay na, nagpudotan ti panawan. Ay gagangay na Saan nga main ang nagtudtudo itinabayag? Win nga rod. Ngala, paandaran yun to'y tricycle yo. Tanay, aldawan. Agluto akpay, tata. Ay, unay matay to'y alakayan. Makaulaw ti anglit na. Ngay na, matayak iti angot ti kilikilina. Ay, para! Ay, nita, dinansamat langag. Para! Nay, apay ang nagpara ka? Adayo tapay mat ije balayaw. Bumaba akon. Nay, apay ngay. Ay, maulawak kita ang lityong, Tata Marciano. Anya? Ay, nagpigsa. Ay, makapaulaw talaga. Nay, awan mati ang lit ko, tikunak. Ay, anya nga awan.
Nagpigsa ti angot na. Maangot ko aging ga iti unag ti tricycle mo. Aglugan kan, ta itulod kan. Ay, saan ang tata? Makaluglugan? Ala, ibaba mo dagiti pinalengke. Taglugan na kiti sa balay. Kababain matan, saan ka nga itulod? Saan nga rudan? Sapay dito'y pa'y matkatangaan ti awan matatao, tinagparaam. Ado, ti maparak at tricycle ditoy. Agurayak Aldawan, Uray pay. mamuan tulakit din nila kay mau asaan ka nga intulod. Sapay pulis nila kay mau. No kung mga minta nagdigos ka, sakbay ang nagpasada ka, tata. Di awan kumati bumaba a pasaheros mo. Ay na, awan ti ang lit ko. Nagpigsa! Saan pa'y nagreklamo ni bakit ko nga addi ang lit ko? Naimyon siguro na. Kun, awan pa'y ti padak a tricycle driver ang nagreklamaw. Mabainda siguro ang mangibaga. Awan pa'y pasaheros ko ang nagreklamaw. Ay na, nagadulakit din ay ang reklamo yung tata. Basta, jakon kaya taglugan iti tricycle yo. Saan mat ko maakas ta? Alan tata Marciano, ibaba mo dagiti basket ko. Apay nga itakala na gawid. Anyat orasan? Ay na, makaparurod day at tata Marciano. Tila pa karururudam at bakit? Agluto kan tani. Mabisin kami kadagitan anak mo. Win hanggang aguray taagin na naak 5-8. Anya day jay? Apay? Adan samot simrak akapre dito balay. Anya ka pre? Nagpigsamot nga anglit day jayan. Anya? Kasla. Nene. Ay, apay nga angutin nak nga. Ay. Bakit? Paano pa nga da anglit mo? Anya? No, nagpigsa ti anglit mo. Siyak, ti ada anglit na. Apay, di mo maangot. Dahil tabagim. Anya? Oh, nagdigos akon Iso asaan kan nga umadayo kanya. Unay kat nga minan dahil nga anglit mo yata nagpigsa. Ay, di mon ulit-ulitin nga ibaga. Tano marurudak. Amang ano ibarsak ko dahil ito'y karne ang ginatang ko. Na. Ay, unay ka nga min dahil nga anglitan ay Panagkunak. Naakaranak. Nakakaram ko ma. Itibado nga inted kanyak ni Kumari Istileng. Iso, tinakaakarak. Anya? Agi padapadawat. At damot gayam anglit na. Sigaman nga min. Tanaghilig ka dumawat ka dagi tagagayem mo. Amok itan lakay. Iso adya kon dumawat itibado kan ni Kumarik nga Istileng. Agudo nga klakay, ada ka di pagatang mo. Gumatang ka man iti pagtalik iti kaldeng. Apay ang masapul at alyam. Kababain nga rod. Tamapanda dita ka arruba kat ni. Kanan da jay mula ti ka arruba. Aya? Iso nga italik man langan. Tapno saan data nga ireklamaw. Aywan alakay, kababain mo't no ireklamo data. Ay, Esteleng! Umay kamot gumatangan itilakok. Anya day talako yung ayanana. Dagito inday, natnatang. Jak amo nga glaklako kayo matgaya man nana. Ay na, mula ni tatam dagitoy. Imay ko laang inlakaw. Tapno at asok at tigastos akan banog na. Nasaya at nukasta nana. Ay wun gayam. Hindi ka magayam ni kumarim nga Estrella itibado na. Imbaga na kada kayo nana. Wan nga raw. Kat important ka no pa dyan mo kunkwana. Mabalin ka din nga ikanak ma. Uray sa anod nga imported. Basta da. Sige nana. Bayam, idagasan kanto no umayak man nun makitsanda. Ay, sige, iban nga rod balasang ka. Agyaman na ka. Saan mo ka din nga us-usaron day a short pants mo lakay? Saanan bagat? Apay aya?
Itad ko manlangan kanina na Norma. Dumawdawat nga minitibado. Kaya't nadagita? Wen, nadamag na kano nga inikak iti imported abado ni Mare Estrella. Dayta nga Estrella. Saan mo nga ikan itibado? Tanay, tilamat inwarwaras na dita ka Aruba. Ha? Anya ti warwaras na. Agasam ngay. Imbagbaga na kano, aga po iti intad mo abadaw. Naadaan iti ang light. Anya? Kunakmat kang ka, asaan mo abasta-basta ikanday ta ako marem. Ta sabalit agtartara iti panunot na. Awan mo ti ang lit ko ah. Inikam lang nga rudan, dakas kapay. Unay mo't daytan? Isu asaan mo nga ikikan. Ay talaga saan ang lakay? Diya ko ni kanapulos. Oray dumawat pa'y kanya. Oh, makitam da ito'y badaw, Estrella. Yelo ti kulay na nana. Adda sabong na analabaga iti tenga. Intad ni Istiling da ito'y. Ay sus nana, maakaran kan Ha? Maakaran iti anya. Kat no nagpigsa ti anglit dayjay nga istiling. Ay, tapna mo yun nana. Agbababawi ak adimawat itibado kan kuana. Apay, naakaran na ka? Ay, katwan. Ay, kasta unay tibain ko kanila kay ko. Awan mo ti anglit ko ita. Addan to nana. Uray puutan nyo. Nay, apay ngay asyak ti umay mo ilugan. Kat ni Estrella ti nakatakder dita sangwanan. Ay, jak kayat nga ilugan ni Estrella. Kaapay. Tilan tumanan ipagpabasol na kanyakaw. Kat no agparpara iti pagluganan na. Aglugan kan. Adu dita apagluganan na. Sige man nga raw, tanay. Adaw dagiti lakop nga iyawid ko. Ay no, arestaro man day dya ala kay Marciano. Apay ko mga restara? Di nakit din inlugan. Agpliti akmat Gimura siguro kan ka ta pinabasol mo ide nga adda anglit na. Nasakit lang tinakam na. Lakayan ni Mang Marciano. Nalaka masasayar tirik na tilakay. Wano bakit? Imbag ko mga min, no di mula ko maimbagbagan asos petsyam. Kasi ka magam tinabangsit. Anya? Si ka tinakabasol bakit? Iswasi ka tirumba nga dumawat iti dispensar kan kuana. Laglagi pa tay pagsasao ako nada. Di ka agbabasulatan. Tamangan no si kanto ti madaksan. Aristarom kit din. Kas karina ay ti mga restar. Naguri ka man. Na. Damaangot ko man na. Anya manan? Kunakan ka nga agasam day ta angot ti kilikilim. Ay no. Basol day dyan nga istiling. Nene, papanam. Inak man pagsasawan day dyan babae. Ay, saan? Agsubli ka. Papanam, Estrella. Inak man pagsasawan day dyan nga istiling. Ha? Taapay. Mangtid itibado. Hanggang adamot gayang body odor na. Na, inikanak mo't ni Istiling itibadaw. Ngamawan mo't ti body odor ko. Ay, addan to nana. Uray puutan nyo to'y kunak. Nay, Mara Estrella. Ha? Ada ka mo't gayam ditoy. Nasaya at mat, tasikan ti dimanon. Apay, Mare. Diyay intad mo abado kanyak. Adda body odor na. Isugayam dayta ti inwarwaras mo apanang pirdi kanyak. Amo ko, dagita nga ibagbaga, Mare. Ay no. Na. Ay, sumardan kayo, tanay. Ada pulays. Nilakay ko gayam. Sino nga tati umay natiliwan dito, oy? Ay nalakay. Imbag ta sinurot nak. Kunak kat adinak baybayan. Ay na. Tiliwam ni Estiling. Na,
Sika ti umay mga pakanyak, ipatiliw nakit din. Ay da, madimot ngamin ti kasta nga ugalim, sika Estrella. Anya ko matimadi nga ugalit, nana? Ay, lakay! Anya nga ti aramidom dita. Nakatakder ka matlatan. Tiliwam idan Aguray. Adda talaga maangot ko nga agat ang lita. Sika da dya, Estrella. Anya! Iso nga agawid tan. Umaykan! Ay, ibatanak man! Agawid tan tayo kagdigos na Ay, sige sir, pagdigusab ni Estrella. Ika! Ibatanak ko nakmat! Nana, umay ka. Mapantan ang iwara si Tibadbado. Ay, sige, Estelay. Kadoin ka garudaw. Hala, umay ka. Mapantan. Agawid tamatan. Di ka agad-gad ne. Pusasang ka. Ay, na! Umaykan! Ay, na! Di ka man agkasta! Umay kakitin! Ibatanak! Si kamot lati maibabain. Gapo iti kastang aramid mo. Iso nga umay katayin kagdigos. Nakababain. Iso abaliw man day tanga ugalim. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Di kagpabasulatan. Tamangan no si kanto ti madaksan. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimat direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Kastala ti biyag! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.